Téin an focail Oireachtas siar go dtí an 7 uais nó rud a cinnt. Nuair bheadh daoine bailú le chéile, bheadh an fór bailí isteach agus bheith ceiliúra in íag sin. Ar láthair an Oireachtas, bhí na seisiún seo, bhín teach le chéile seo, ba muintear tíor chuna le gún amháin, is muintear chuna mar a gún eile, agus na sin meascann siad agus nascann siad agus tagann siad le chéile. Tá daoine nach bhecin na chéile ó ceann na bliana. Tá daoine a castar é chéile óna ceantracha éagsúla. Tá cabhar gona titim an rála daoine ó ceantracha éagsúla agus go dtíobhann tá cúpla amháin a bheits a gurnaí riadam léana tá geallta lena chéile hís casta lena chéile in Oireachtas. An cinál san bhíú tá tá sé tradiisiúnta agus tá sé lé le sean tradiisiún agus seanna chultúr an óráníocht ar an seanós, an domsa ar an seanós, an scéalaocht agus le berta lúbíní. Sin iad na sean tradiisiún béal a go háirithe agus tá anna bhéim ar sin. Tá bh mocha sin agus mar cinál fringe beidir thiúra chuir muid an irid imachtaí nua amseach agus is féidir an cabaret creiceáilte, an teach le chéile na Mic Léinn, sléip na hóige, tá seoltaí leabhar agus dlúiscí, chláircha telefís, tá app nua déanta anim léana feimchlár, tá an leathanach Facebook agus nunithe sin go léir. Ar an meallach sin tá sé sús go dáta, ar an dé bheile ar on muid go gaithmuid ar an na huimhe, ar an linní a thuirt gon seanna tradiisiún, mar gúil sé luachfar. Bhí sé anlag ar písa, bhí an óráníocht an seanós fáilte anlag, tá sé faoi bhlog, tá sé gula méid agus daoine ógad le go pórtán. Céad Oireachtas sin bhí sé siúil i nGaeltacht cuidáir. Ní éta an tuireachta seo mar tá sin is agrú i gceantar gon bhéid sin is just níl an spás ann. Tá cuid dahad Mic Léinn tríú level chláirithe le bheithan seo i gahan deir seachtainna. Líneadh siad an chalamóir seo ina bhfuilmuid an seo fiáir ionta péin gan trácht ar a bobbal eile. Agus caithfar ar a thuirtcop sin, mar má hagann siad sin agus mar míid siad sásta, imó siad bain i ríist agus cálamúid iad. Tá muid gobar le sléip na hóige sin an ísgrúpa fin a bhin sin freisin. Tá ócaid an seo maid an hethann go páistí be bítecha le trí cóútar. So tá muid géirí an chláán ar fád a bheile agus rudí cinnte thuirt go chuile ísgrúpa éagsú. Brenín golódaín ar an deir seachtain sin mar príomh deir seachtain na bliana. Siad an príomh siar tá rointíine i láthair na thuair san am láthair. Agus is bhhaile na ceappa go ngóisiad a bhhaile agus iad sásta leis an méid a bhíonn seo.